Kolonel Marlenani. Milapha nami intshonalanga ngobusuku. Kathatila kasheni. Bakabisela isizwe sikaThixo lencwadi. Ntate uphamisa lengolo. Incwadi sayifumana kwincwadi kumaKorinte. Utafumana kubukeng yabaKorinti. Okokuqala. Bapili. Isahluko sesishumi elinanye. Timana kya leshumi emitsi embongo. Ivesi yamashumi amabini anesithathu. Timana kya amashumi amabili amararo. Ivesi yamashumi amathathu anesine. Wofela 34. Incwadi yethu yomaKorinte okokuqala. BaKorinte bapili. Isahluko sesishumi elinanye. Timana kya leshumi emitsi. Kala bindimana yamashumi amabini anesithathu. Tatkala timana 23. Ivesi yamashumi amathathu anesine. Wofela 34. Sometimes spiritual gospels pull up on his ukuhlambela isidlo uba mnandi akwamkelayo kuyo inkosi oko ndikunikela nokukunikela kuni ngokuba inkosi uyesu ngobusuku yanikela ngabo yathabatha isonka yaza yakuba ibulele yasiqhekeza yathi thabathani nidle ngumzimba wami lo owaphulelwa nina okukwenzeleni ukundikhumbula kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba udliwe isithi le ndebe ngumqophiso omtsha osegazini lam ngamaxesha onke enisukubanisela okukwenzeleni ukundikhumbula kuba ngamaxesha onke enisukuba nisidla esisonka niyisele loo ndebe nakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike ngoko ke usukuba isidla esisonka ayisele indebe yenkosi ngokungafanelekileyo ngoba netyala lomzimba wegazi lenkosi makazicikide ngokwakhe umuntu aze nganjalo adle kwisonka eso asele kwindebe leyo kuba lowo udlayo oselayo ngokungafanelekileyo uzidlela aziselele kugwetywa njengawucawululwe nje umzimba wenkosi ngenxa yokuba baninzi phakathi kwenu abasele amandla nabayimilwelwe nabalele ukufa kuba xa besizicalula ngesiba sigwetywa sigwetywa nje-ke siyaqeqeshwa inkosi ukuze singasingelwa phantsi ndawonye nayihlabathi ngoko ke bazalwane bam xa nihlangene ndawonye ukuba nidle nilindanani kuba ke ubani ulambile makadle ekhaya ukuze ningahlanganeli ukugwetywa eziseleke indawo ndozilungisa xa ndithe ndafika masibulele kuye